Subrek. Mang, awas Mang. Ah. Iya, ilah, retak dah baju saya. Jangan lupa ya, subrek. Ya udah kalau begitu, Neng tidur ya. Besok berak ngantuk lagi. Ih, romantis banget sih. Ya udah Bang, good night Bang Dul. Good night juga Neng Leha. Emang kagak salah dah, Bang Dul jadi calon babanya Doer. Belum apa-apa aja, udah mikirin bisnis buat masa depan keluarga. Gua transfer dulu dah. Buset dah, Mang, Mang, bangun Mang. Ya ilah, ntar dulu ngapa? Gue belum ngecerit ini, nanggung. Buset, Mang, Mantolai, bangun Mang. Ya ilah, udah pasangin aja semua. Ntar juga keluar nomor gua 4593. Udah coba itu, dia masang togel ngimpinya. Maling, maling, maling. Ya, mana janda malingnya? Jamban. Maling, maling. Bangun, udah pagi noh. Mau pada nyarap kagak lu? Gua lapar nih. Astagfirullah, udah pagi lagi. Ya, domelin bini gua deh ini. Sama, emang lu doang. Udah yuk balik. Buset, gua lu tinggal, Mang. Bukannya kagak sayang, kagak cinta, Wer. Lu tau sendiri incing lu. Kalau udah marah udah kayak John Cena. Abis gua di Smackdown. Yelah, tega banget dah sama ponakan. Gua nangis lagi nih, biar orang pada kemari. Buset, gimana ini, Den? Gua juga sebenarnya takut, Lai. Bini gua kan kalau marah nyedot ubun-ubun kayak Dracula. Udah, ntar Duer yang ngomong sama Cing Mirna, sama Cing Saroh. Kalau Duer lagi ada urusan sama lu berdua. Tetep aja, Wer. Wanita kan dari zaman es batu. Kalau udah katanya, katanya, Wer. Tau lah, egois amat, Mang. Udah gue beli nasi uduk dah. Nih, buat nyarap sama rokoknya 3 bungkus. Kurang lengkap itu. Kopinya kalian, Wer. Gimana ya? Ya udah, kalau emang mau beliin mah. Munafik, munafik. Ya udah, Duer ke warung dulu dah. Wer, Wer, ke pasar Wer. Wer, Doer. Astaga Dragon, gue baru inget kalau Doer lagi ngambek sama gue ya. Jadi ngerasa bersalah gue. Apa gue udah keterlaluan ya sama dia? Ah, paling ntar sore juga dia pulang kalau lapar. Telepon Ayang Beb lu ah. Nomor yang Anda tuju sedang deposit. Kok nggak aktif sih? Ilok belum bangun. Ya udah, sembari nunggu dia bangun, gue ke pasar aja dulu dah. Buset, mana tukang nasi uduk ini? Ilok, udah kehabisan ini gua, jam 9 pagi. Wah, kayak gua kenal itu orang. Wah, gue inget. Ngapain tuh dia? Alfamart. Gua kepoin ah. Parkir gratis, parkir gratis, masuk gratis, pulang bayar. Lu bener Mir, mau pulang kampung? Bener lah, mumpung punya duit mah, balik aja dulu cok. Pokoknya terakhir ini ya gue parkirin. Ntar habis johor, gue baru berangkat pulang kampung. Wah, gue tebak lu habis dapat dari nenek-nenek girang lu ya? Yo, lumayan gak capek-capek kerja dapat 10 juta cok. Modal rental mobil sama tampang muda. Lu enak ganteng. Pikir-pikirin gue juga lah. Lah, ngapa jadi gue yang mikirin? Kan lu punya otak, Bray. Mikirlah sendiri. Kalau kagak kepake, gade aja otak lu. Itu juga kalau laku. Wah, ke. Suwe lu. Yaudah, gue mau depo dulu dah. Siapa tahu kayak mendadak gua. Cun, pagi-pagi masih ngimpi aja lu. Udah sono. Tapi johor balik lagi ya, Cun. Gue mau berangkat soalnya. Iya. Oh, jadi lu tukang parkir yang cuma modal mobil sewaan sama modal tampang. Lebih ini kagak gue lepas lu. Rasa ini tonjokan kaki uban. Lah, ngapa ini ngapa? Lah. Ah, banyak bacot lu. Kali 2. Kali gope. Kali 1000. Ya. Lah, kayak orang berantem itu di parkirannya Ayang Nomir. Kayak Doer ona ya. Gue samperin lu dah. Rasan ini, rasan itu, rasan lagi, rasan terus. Waduh, Wer, lepasin Wer. Kagak mau. Lu lepas kagak lu? Kalau kagak lu lepas, gue usir beneran lu dari rumah. Oh, jadi Nya masih mau belain cowok ini? Duer kasih tau Nya, Nya udah ditipu sama dia. Main ke rumah, bawa mobil, ternyata mobil boleng rental. Terus dia mau pulang kampung, habisnya bagi duit 10 juta. Dia ini cuma tukang parkirnya. Astagfirullah, yang bener bang. Kagak Neng. Dia salah dengar mungkin. Salah denger gigi lo otek. Gua makan lo kalau kagak jujur. Lihat Beb, abang diancam Beb. Lu jangan main hakim sendiri, Wer. Kalau beneran dia kagak seperti apa yang lu maksud gimana yo? Mau lu dilaporin polisi? Ah, percuma ngomong sama orang yang udah buta hatinya. Cuma gegar cinta. Udah terserah, nya mau percaya apa kagak. Dia udah kagak peduli. Bye. Buset dah, bocah main pergi aja. Abang nggak kenapa-napa kan ya? Muka pada bonyok gini, dikata nggak kenapa-napa. Lihat nih pada ungu. Ya udah, maafin anak Neng ya bang. Au ah, gara-gara anak lu nih, gue jadi pada bonyok. Iya maaf. Mir, udah johor no. Katanya mau pulang kampung lu. Udah gantian, gue yang parkirin. Waduh, mampus gua. Oh, jadi beneran lu mau pulang kampung? Jadi selama ini lu nipu gua. Balikin gak duit gua yang 10 jeti? Dasar laki-laki laknat. Rasa ini pukulan banci belum dibayar. Ampun. Iya. Mampus lu, mampus lu, mampus. Ampun, ampun. Tolong, ampun. Sorry Mir, lu sih kagak callingan dulu sama gua. Makanya punya mulut jangan lemes banget lu, kayak wadon. Terus lu kagak jadi balik kampung dong? Kagak lihat lu, gua bonyok begini. Malah duit yang 10 juta diambil lagi. Rugi ini mah gua. Makanya Mir, jangan coba-coba mainin wanita. Balasannya langsung di dunia. Gara-gara lu ini. Aduh, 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 gigi gua pada copot lagi. Aduh, aduh. Nya sedih Wer, nya sedih banget. Udah Nya, jadiin pelajaran. Kan udah Doer bilangin, jangan deket-deket berondong. Yang ada dimanfaatin doang duitnya. Lagian mana ada berondong mau sama nenek-nenek. Nya kan cuma pengen mencintai dan dicintai tainya Wer. Kan masih banyak cowok yang lebih baik lagi Nya. Kira-kira masih ada nggak ya laki-laki yang mencintainya tulus apa adanya, bukan ada apanya? Masih ada Nya, ntar juga kalau udah waktunya masih ketemu. Jodoh mah kagak kemana Nya. Maafinnya ya Wer, udah ngomel-ngomelin elu. Nya sadar Wer, nya sedih banget. Udah jangan nangis, ntar bibirnya tambah lebar lagi Nya. Kak. Nya sedih Wer, nya sedih banget.